Таштып аймаандағы спорт школазы прай аал чӧптерінде тоғынча. Пу ӱгредіг чылында анда читі аймах спорт кӧрімнерінең 530 олған айғазар. Пыдырах аалда грек-рим кӱрезі тиліпче. Оолағастар маң тустарын кибісте иртірерге тың хынчалар. Марығларға чӧр пар килчелер. Пу ирткен Пузырыхта, Абаканда мин второе место ал полғам. Тумаяков Максимға ӱттір салғам. Мин аны пірее соревнованиелерде ӱтіп алғам. Мин сағынчам, греко-римская борьба уғаа мағат. Чуртаста кирек пол парар, армияда тоже. Марығларға парар алнында кічіг спортсменнер хайди даа имнег сыныхтаан иртчелер. Мының алнында аалдағы фельдшернің не чарыдии кирек полған. Пу чылдаң сығара ӱгредігнің хазна стандарттары хоостыра спорт школазының прай ӱгренҷілері диспансеризация иртерге киректер. Сыныхтағ ікі хати ӱгредіг чылы пасталчатса паза тоозылчатса иртіріл турар. Пу наада Таштыпсар Ағбандағы физкультурный диспансерінің имҷілері кил пардылар. Врачтар кӧрчелер, хайди хазых пу пала и чарар ба айғазарға вид спортпаң. Кӱреснең айғазарға чаратхан оолахтарға имҷілер алғым сыныхтағ иртірчелер. Хайди даа ӧскен сыннары паза хол азахтарының кӱзі синелче. Прай кӧзідіглер спортсменнің имнег картазында пазылча. Оларның хоостыра кирек чарадығ алалар. Ол ох туста чыл сай иртірілчеткен сыныхтағ олғанның ӧсчеткенін, хайдағ чидіглерге читчеткенін киречілер. Тренерге кӧстег полар. Кӧрчем мин оларның физический подготовкаларын. И если бы слабыйлар, ну, кӧмес качаться полтырчам мин оларды. Ну, готовлю оларды кӧмезердең, нагрузкадаң пирбинчем пастағы времяларда. Аны кӧмезердең, кӧмес ӱгрет полтырчам побольше, и нагрузка кӧмес. Кем сильнее, сразу кӧрінче оларның, палаларның. Пыдырах аалдағы кічіг кӱресчілер сыныхтағ иртібістілер. Имҷілернің чарадии, прайзы хазых, кӱреснең айғазарға чарадылча. Улуғ чиңістерге чол азых.